Hindi naman. Lilipat ko lang sa ibang ano, sa ibang istasyon. So, yan. Tunaw na siya. Tingnan mo, mga bib. Para mga ano, bib? Dagat. Dagat. Ano ka ba? Hindi ko sinabawan yan ng dagat. Ano ka ba? Bukot ko. Peace. Parang dagat. Joke lang. Joke, joke. Ay, babe, umano talaga sa bunganga ko, babe.